Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no. Ntawm no kuv yuav los tham txog me ntsis kev ua YouTube rau peb sawv daws tau mloog yom. Rau qhov muaj ib co phooj ywg uas lawv nyuam qhuav sawv los pib ua YouTube tshiab tshiab no no ces lawv kuj tsis paub tias YouTube no yog yuav pib li cas, es ua ntej tshaj yuav pib li cas thiab mus txog rau qhov twg thiab ntxiv rau qhov twg no, es yus mam li laib lam nyiaj no na yom. Yog li ntawd no ces kuv yuav muab coj los tham, es yog tias leej twg twb ho paub lawm no los ho los mloog ntawm no ho muab tej qhov txawv no los kuj kawm rau koj, yog tias ho tsis txawv no los thov zam txim uas koj tus twb paub thiab yom. Es kuv tsuas tham rau cov thiaj li uas lawv nyuam qhuav sawv los mus ua xwb, ho cov ib txwm ua ces nyias yeej paub paub nyias lawm tias yuav ua li cas los. Yog li ntawd no ces yog tias koj yog ib tug uas sawv los ua tshiab tshiab no na yom, es koj yuav ua li cas? Yog tias koj nyuam qhuav yog ib tug uas pom luag tej ua xav ua thiab, qhov ua no mas yeej ua tau nyiaj tiag na yom, es tsis yog tias pom luag tej ua yus lam ua, ua yeej ua kom tau nyiaj vim tias lawv yeej ua tau thiab ne. Ces tam sim no no ces yog tias yus yog ib tug uas los mus pib tshiab no ces koj tau mus taab tug Gmail. Tus Gmail ntawd yog koj taab tau lawm no ces yuav tau nkag mus taab nyob rau lab npaub phais nais hauv kom nws yog ib tug YouTube xum npum no mas yom. Ces thaum koj taab tau tus YouTube uas xum npum lawm lauj no ces uas koj nkag mus rau lab npaub hauv na, koj mus siv zoo yam Facebook thiab ntag, nws yeej nkag mus rau lab npaub nais hauv thiab. Ces thaum koj nkag mus ces nws muaj qhov tso video rau koj. Ces koj tau pib tso video tsis paub hais tias tso pes tsawg daim li, tiam sis mas thaum twg nto 1000 leej neeg phub tiv tas uas yus tso yus cov video ntawd na, es neeg tuaj mus tiv tas yus kom nto 1000 leej neeg, thiab cov neeg uas tuaj mus saib yus cov video yus tso ntawd, tag nrho cov video muab sib npuaj sib npuaj cov xuab moos uas cov nas this uas neeg tuaj saib ntawd na, nws nto 4000 xuab moos lawm na yom. Ces thaum no ces nws nto 4000 xuab moos lawm lauj no ces thiab 1000 leej neeg phub tiv tas na, ces YouTube yuav kuaj xoj hais tias koj cov video uas koj ua dhau los ntawd nws puas ua raug cai, puas yog tsim los ntawm koj ntiag tug no na yom. Ces thaum uas YouTube lawv kuaj xoj koj cov video no phaj lawm lauj no ces lawv yuav qhib nyiaj rau koj, lawv qhib kev lag luam. Thaum qhib no ces tus dollar ntsuab ntsuab nws yuav tawm los no mas, ho thaum tsis tau qhib no ces nws tsis tau muaj tus dollar li no na. Ces thaum uas YouTube nws qhib li no lawm no ces tus dollar ntsuab ntsuab tawm los lawm no ces koj pib tso video mus ces neeg tuaj saib ces koj pib laib nyiaj lawm ntag. Ho yog tias thaum uas tus YouTube nws tsis tau qhib nyiaj li es tsis tau muaj tus dollar no ces koj tseem tso 1100, 1000 daim video los yeej tsis laib ib txhiab ib kis li na. Tsuas yog laib cov xuab moos tuaj mus sib ntxiv sib ntxiv tias thaum twg nws mam txog 4000 xuab moos no xwb os. Ces thaum uas qhib nyiaj li ntawd lawm no ces koj pib tso rau ces neeg pib tuaj saib, ces nyiaj nws pib nce na. Ces qhov tau nyiaj tsawg thiab nyiaj ntau ntawd nws khwb kav ntawm lub teb chaws yom, xab kum nyiaj ntawm lub teb chaws tias muaj nqis thiab tsis muaj na. Piv txwv yam tam sim no yog tias koj tso ib daim video no ces teb chaws Nyab Laj saib no ces teb chaws Nyab Laj mas nws yog lub teb chaws uas xab kum nyiaj me tshaj plaws na, pauv rau peb teb chaws Nplog no nws laib tsawg tsawg xwb na. Ces lawv saib ntau laib nyiaj tsawg no mas. Ho piv txwv yam tam sim no yog teb chaws Amelikas na, teb chaws Amelikas mas nws yog lub teb chaws uas cov nyiaj muaj nuj nqis heev. Ces cov neeg nyob teb chaws Amelikas tuaj saib koj cov video no ces ua rau koj yuav tau nyiaj ntau na. Ces nyob rau teb chaws Nplog no ces kuj tau thiab, tiam sis mas kuj tsis tau ntau npaum teb chaws Amelikas na. Vim tias nyob rau uas nim no rau thias luag yeej cav tau zoo zoo hais tias nim no cov neeg uas tuaj saib yus cov video ntawd nws nyob rau qhov twg tuaj na, ces nyob hauv uas yus tus YouTube ces yus yeej saib pom. Saib pom tias neeg Amelikas no tuaj saib tsawg percent, neeg Nyab Laj no, Hmoob Nyab Laj los yog cov nyob sab teb chaws Nyab Laj saib tsawg percent, teb chaws Nplog saib tsawg percent, thiab teb chaws Thaib saib tsawg percent no na yom. Ces thaum uas cov neeg nyob rau lub teb chaws twg los kav liam tuaj saib li kuv hais ntawd kom nws laib nyiaj zuj zus tuaj mus na. Ces thaum uas nto 10 dollar lawm no ces lawv sau ntawv tuaj tias lawv xa tus pin no tuaj rau koj na. Tus pin no mas yog tus hais tias lawv xa tuaj es kom yus muab coj los yws yas rau hauv yus tus YouTube Google AdSense no mas. Yus coj los mus yws yas hauv kom lawv paub xa tias yus nyob rau lub teb chaws twg lawv thiaj li paub xa nyiaj tuaj rau yus no na. Ces tus ntawd no ces thaum koj taab koj tus YouTube no ces koj tau tso lab hav pam xab nis tej rau, ces tus ntawd nws yuav tuaj, tus pin ntawd nws yuav tuaj rau hauv pam xab nis na, ces nws tuaj rau tus lab hav ces koj muab rau tus lab hav coj los yws yas rau koj tus Google AdSense, ces thaum ntawd ces Google AdSense lawv thiaj tuav tau hais tias koj nyob rau lub teb chaws twg thiab yuav xa nyiaj tuaj rau lub teb chaws twg no na, ces lawv thiaj paub xa rau yus no. Ces tam sim no no ces muaj kab mob no no ces yog tias nyob hoom tsis ya es tus Google AdSense los yog tus pin ntawd na nws tuaj tsis txog na yom, Nws tuaj tsis tau vim tsis muaj nyob hoom ya, vim tias tus pin no mas lawv xa txawv teb chaws tuaj xwb na. Ces hais tias tuaj tsis txog no ces lawv muab ua kaj rau yus thov peb khaab. Ces thov peb khaab thaum tus Google AdSense, tus pin ntawd na yog nws tuaj tsis txog li no ces koj muaj qhov mus no yws yas rau passport yom. Tiam sis koj tsum thov txog peb khaab na. Thov txog peb khaab yog tias tsis tuaj li no ces koj mam li nkag mus muab koj tej passport, tej uas qhob mus ntawm koj tus khaaj kom thwj toob yam tus mam xis AdSense lub npe hauv na, ces koj mam li coj mus yws yas ces lawv kuj xoj ces yog xam lej ces nws tsis tas siv tus pin tuaj tim pas xab nis li los. Tiam sis mas tus no siv passport mus yws yas no mas lub npe nyob rau hauv AdSense thiab es passport no mas nws yuav tsum sib thwj na. Yog tam sim no koj yog ib tug uas tsis muaj passport na yom, es lub npe hauv yog koj lub, yog li ntawd koj yuav siv passport los mus yws yas no ces koj tsum tau muab koj lub npe hauv mus kho, lub npe xwb kho tau na yom, kho kom thwj li tus, seb tus neeg twg los muaj passport koj yuav qiv lawv daim passport los mus yws yas na. Ces koj muab koj lub npe hauv tej chaw nyob hauv kho kom thwj ib yam li daim passport uas yuav muab coj yws yas ntawd. Ces thaum koj mus yws yas no ces lawv kuj xoj ces tus npawb xis AdSense uas lub npe hauv AdSense hauv na yom, thiab daim passport no na, nws zoo ib yam ces lawv thiaj li phaj rau yus no na. Ces muab xam luas hais tias kev ua YouTube no ces ib, koj tsum tau mus taab tus YouTube, ces koj tsum tau tso video kom nws nto 100 laj neeg thiab 4000 phub tiv tam tag. Ces thaum no no ces koj yuav tsum tau ua kom nto 10 dollar es kom lawv ib tug pin ntawd yws yas hais tias yus nyob teb chaws dab tsi lawv thiaj paub xa nyiaj tuaj. Ces kev lav nyiaj no ces nim no nyob rau 100 dollar lawv thiaj pub koj lav ib zaug na, 100 dollar nce no mas yam tsawg kawg los 100 dollar, txawm 100 thiab 10 dollar los yeej pub lav tag nrho, ho laib tsawg phav los kav liam, sis nim no yuav tsum yog 100 dollar lawv thiaj pub lav, yog koj laib 70 80 dollar tsis tau nto 100 no ces lawv tsis pub koj lav no na. Ces hais txog qhov uas nim no lav nyiaj YouTube no ces nyob rau txhua txhua lub hli vas thib 22 no yom, ces lawv yuav xa nyiaj tuaj rau koj. Ho nyiaj lawv txiav rau tom AdSense no ces yog vas thib 12 txhua txhua lub hli na, ces lawv txiav rau tom AdSense ces mus txog rau vas thib 22 ces lawv xa nyiaj tuaj nkag rau yus tus npas xis yom. Ces hais txog kev lav nyiaj no ces tam sim no no ces xoj lais no ces peb tso npas xis thab na khas lawm xwb, koj yuav tso tus npas xis thab na khas uas nyiaj dollar los tau, ho nyiaj kib los tau nyob ntawm koj xwb. Ho koj tias koj tseem tso Western Union no los kuj tso tau thiab yom. Tam sim no kuj tseem tau thiab, lawv tias ib co tias tso, tsis tso ces nws yuav tuag, tab sis kuj tseem tsis tau tuag thiab, tab sis zoo tshaj no ces tso npas xis thab na khas rau na. Ces hais txog tej uas kuv tham rau los no no ces yog tias nej leej twg na yom, nej leej twg ho tsis nkag siab ho xav tau kev pab tias kuv tsis nkag siab qhov no no los kuv yeej nim no muaj vib thi pab tau rau nej thiab. Yog tias nej cov npas xis Google AdSense nws ho muaj teeb meem tias tsis phaj los yog ua li cas lawm tus pin tsis tuaj los yog nws cia li tuag lawm na yom, no los kuj pwb xav rau kuv thiab yom, kuv pab tau kuv kuj yuav pab rau nej kom tau li nej lub siab xav thiab nej lub siab nyiam thiab. Es dhau ntawd no ces kuv kuj yog ib tug tias rub YouTube thiab, rub hais tias kom nto 100 laj neeg thiab 4000 xuab moos thiab. Es yog tias koj ua YouTube koj laj laj tos kom uas nws nto 100 laj neeg thiab 4000 xuab moos kom lawv qhib nyiaj rau koj no ces kuv kuj rub tau thiab na yom. Kuv siv sij hawm li ntawm 15 mus rau 20 hnub nws yuav rub tau rau koj, nws yuav qhib nyiaj rau koj na. Ces kuv tus Facebook hu tias Tub Lab Vaj no na, ces qhov Vaj ntawd koj yog phas xas Kiv, ho qhov Tub Lab no ces yog ntawv Hmoob yom. Ho kuv tus npawb xov tooj WhatsApp no ces yog 02091547331 no na. Ces kuv tsuas muab coj los tham luag luag li no xwb es leej twg ho tsis nkag siab no los ho sau ntawv rau kuv hauv Facebook los yog hauv WhatsApp thiab kuv mam li thiab npais rau nej sawv daws kom nkag siab thiab meej tseeb tshaj no, rau qhov muab coj los tham luag luag thiab tham ncaj ncaj rau hauv no xwb, tej zaum ib co uas lawv tej zaum kuj muaj tej tug yuav tsis nkag siab thiab na yom. Ho tias tsis nkag siab no los sau ntawv rau kuv na es kuv mam li neb nam na. Ces kuv tsuas tham li no luag luag no rau peb sawv daws tau paub xwb yom. Peb mam ho sib ntsib dua na. Bye bye.